nostru fut cussu, candu teniaus tempus, una strumpixedda, mi subengiat is mutiaus, oh si gherrat una strumpa, e non facu imoi, nci imbucant is crabas, no, apenas ca teniat tempus, oh dai sa strumpa, duas tres strumpas e poi ciao, a andare. Mi poi mi sceti dd'ant ca no iant postu e puru fui sempri cuntentu, po agatai sempri su modu de ne o cun is amighixeddus o peri chi fui solu mi depia divertiri su propriu. Sa strumpa fut una cosa a chini binciat, però 'onau scura peri peri sa strumpa 'onau 'onau scura, una regola a cinzu o non si podiat betare camba, nau però de camba nono, non si depiat carcare osseddu ca cun custus didus carcant sa schina in custu ossu mesu sa schina. Non fut a carcare osseddu, si 'olias carcare osseddu tando carca cudd'aturu puru, quindi fut o sa strumpa normali, abranciau aici, opuru fut a cinzu, a cinzu fut a cirrare su cinzu a su unu e s'aturu e quindi in cussu incuni unu chi fut peri inferiore de forza riusciva a giostrare cun cuddu prus anzianu, cun cuddu prus forte, eccu chi dd'isciat sa mossa primu, sa mossa fut importante a dd'anticipare primu, si dd'anticipas pagu bastat un'attimu, dd'anticipas primu e sei messo fuori combattimento. Po sa trumba su prus forte fut Angelo Nieddu, compari Benitu Ferreli. No, insoma, fustis totu bravixeddus, no chistione ca. Deu fui unu de is medius. Dd'aus fata in sa 'omu 'e tiu Sergiu Piras e mi subengiu chi iaus pigau una damigianeddu, no mi subengiu de chi dd'iaus pigau e iaus invitau totus chi passant ddus invitiaus e sa 'ia totu sa strumpa bia totu a istrumpa e ndi seus bennius cun sa camisa segà ma se conti con rispetto sa strumpa fut depias tenni rispetu non depias essere a ddu fari dannu a ddi fari mali a s'aturu e fut unu giogu ma unu giogu rispettosu.